Senedd y Deyrnas Unedig. Pan fydde di'n 18 oed, gethid i bleidleisio'n etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig, cyn belled a dy fod yn ddinesydd y Deyrnas Unedig neu Iwerddon neu'r Gymanwlad, a hefyd a chaniatad i aros yn y Deyrnas Unedig. Mae Senedd y Deyrnas Unedig wedi leoli yn Llundain, ac mae'n cynnwys tir cyffredin a thir arglwyddi. Mae'r cyhoedd yn ethol 650 o aelodau seneddol yn hir cyffredin, ond nid oes etholiadau ar gyfer tir arglwyddi. Mae Senedd y Deyrnas Unedig yn gofalu am rai pethau sy'n effeithio ar Gymru, fel materion tramor, amddiffyn a mewnfudo. Caiff y rhain ei galw'n faterion a gedwyr yn ôl. Mae pob person yn y Deyrnas Unedig yn cael ei gynrychioli gan un aelod seneddol neu AS. Mae 32 AS yn cynrychioli Cymru, cant ei hethol fel arfer bob 5 mlynedd. Mae pob AS yn cynrychioli un etholaeth. Maen nhw'n rhannu eu hamser rhwng gweithio yn Llundain a gweithio yn yr ardal maen nhw'n ei chynrychioli. Maen nhw'n treulio eu hamser yn gwrando ar bobl leol, llunio a newid cyfreithiau, dadlau yn Senedd y Deyrnas Unedig a chraffu ar gynlluniau'r llywodraeth. Gethid i gysylltu ar holl bobl sy'n dy gynrychioli di i godi materion a gofyn cwestiynau. Gethid i ddod o hyd i'w manylion nhw ar-lein. Gellid i ddarganfod rhagor am yr etholiadau rwyt ti'n gallu pleidleisio ynddyn nhw a sut i gofrestru fan hyn. Comisiwn etholiadol.org.uk/dysgu